Nipi ni sung hi lo, lungdam bawl kuan hi lo, i suah pan i sih dong hi zen ai ve. I suah pan i sih dong hi a, RIP in pha bel a i pai ding hi. Hih kikal dong. Tua a sian le sian loh pen kuan sit ding hiam cih leh Pasian muhna pan. Tua hi ciah Pasian muhna pana lungsim a siangthote in thupha ngah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh kimu ding uh hi. Tun zong lungsim hoihte mi nasem a deih ei ve, aina. A hoih lote a deihna, boss ten deih lo bek hi lo, a naseppihte in zong deih lo. Maw, lungsim siangtho lote pen a boss ten deih lo bek hi lo, naseppihte in zong deih lo, kithuahpih dingah deih lo, inn mai-a ten deih lo, inn nunga ten deih lo. Hi mawk ai ve. Tua hi ciangah ama om nang om lo in Pasian mahmah in a zong vantung a tung dingte pen vantung a tun ciang a hoih seisai ding ci loin leitung mahmah zong a hoih ngiat ding lungsim siangthote in thupha ngah a, bang thupha hiam cih leh Pasian tawh kimu kha ding uh hi. Pasian tawh kimuh ding khawng pen thupha, thulian, ulian khat tawh kimu leng kithei pah hi ve. I vai haksate zong amau hong vansak pah hi. Tua leh na khan sungin nang Pasian tawh kimu lecin, ulian khat tawh i kimuh, zanei khat tawh i kimuh pen i vai tampi tak veng ai ve, buaina haksatna i neih ciang. Aina. Tua leh kumpite kumpipa vanglian Pasian tawh kimu lecin na nuntak sung na vai veng ding hi. I la sungah bang ci hiam cih leh, na khempeuhte na khut sung a patna le a tawpna vanglian khut in len hi. Na khempeuh a len Pasian tawh na nuntak sungin kimu lecin haksatna bel tuak mah ding cina, a hiang hong suaktasak toto ding. Halleluiah. Tua hi ciangah gupngah mite khanggui kilaih i cih tua hi ve. I tangthute kikhel. Maw, i tangthute kikhel. Tu nung diak lama siama Sian Nuam hong lasak thak bang ai ta. I itna laimai thak. Aina, laimai thak. I khanggui kilaih. Aw ka khanggui namtui kei si. Aina, a hiang Jesu Khazih sisan hangin bangci siangtho. Tuni-in ah a piangthakte pen i tangthu a kilaih ding ahi ve. I khanggui a kilaih ding ahi ve. Pasian tawh na kimuh taktak leh. Ulian khat tawh i kimuh takteh, kei bang nung kha sawn lam khawng khat a, Kawlpi a ulian tampi tak tawh kithei ulian khat in ah, niangtui dawn khawm ni hong ci in ah, cikmah zong hopih ngei lo, ka dip bang kua liang, nuai dihdih, bang thu om ai tam, niangtui hong dawnpih ding bang gen om ai tam, thusia bang om ai tam ci liang in ah, lamdang sa in, aw ka cih ding bang a na in, ai ve na cih takin ci in ah, niangtui hong dawnpih in, bangmah bel hi tuan lo e. A hiang amah tawh nidang sang kimel theih zaw e. Tua hi ciang, ulian khat tawh i kitheih tak ciang i lung khat nuam ai ve. Bang hang, cihmawh haksatna, zumvai mate, upadi tawh kisai, tayayung tawh kisai, vai haksa khat peuh tuak leng, tulai bang mat le hen tam mahmah hi cianga, bang lo khat tuak kha leng, amah om. Aina, tua hi tak cianga tun Pa Samuel bang ulian hi henla, kumpi zalian hi leh, kei amah tawh kithei ka hih cianga, i lung nuam e, ulian khat tawh kithei. Tua leh, Pasian bawlsa, ulian, Pasian bawlsa, mihing ulian khat tawh i kitheih, i kizian ni pen, lungmuang zo ahih leh, tua mihing a bawlpa tawh kimu leng, vaite veng ding hi. Khut beng Topa pahtawi ni. I vaite veng ding hi. Haksatna bel nawk kha mah ding, a hiang tua pan suakta to zel ding hi hang. Lungkhamna bel tuak mah ding, ahi mang tua panin suakta to zel ding hi hang. Tua ahih mana lungsim siangthote bekin thupha ngah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a mu ding uh hi. A nihna sim ni leh Mate 7:21 pan 23. I mu ta hiam? Khat, nih, thum. Khatvei sim lai dia i tel mahmah nangin, khat, nih, thum. Keima kiangah Topa, Topa hong ci khempeuh vantung tung kenteh. Ken tua Lai Siangtho bel thupi sa mahmah kai ve. Bullet mahmah ing. Vantunga ka Pa deih bangin a gamta teng bek ci ei, van a tung dingte pen. Vantunga ka Pa deihna bangin a gamta teng bek tung ding hi. Tua ni ciangin a cih tak ciang, hua ni tawp ni tak ciang mi tampi takin ci, vantung tung dinga kilamen ahih ciang ko bang hang tung lo ding. Tulai pau leng sandah piah ding ahi ve. Ko bang hang tung lo ding. Nangma min tawh thu hilh a cih tak ciang Pasian thugente lakah hell a tung ding om hi ta ahi ve. Aina, nangma min tawh dawite hawlkhia, dawi a hawlkhia lak zong hell a tung ding om hi ta. Nangma min tawh na lamdang a lianpite bawl ung hong ci ding hi ci. Na lamdang lianpipi a bawl hang vantung a tung lo ding mi tampi tak om. A kitel dia. Nangma min tawh thu hilh ung. Nangma min tawh dawite hawlkhia ung. A thumna, nangma min tawh na lamdang a lian tampi bawl ung hong ci ding hi. Keimah in tua ni tak ciangin, siatna a gamta mite aw, ka kiang panin kihemkhia un, note kong thei ngei kei hi ka ci ding hi ci. Hih lai-ah thu thum. Nangma min tawh thu hilh ung. Nangma min tawh dawite hawlkhia ung. Nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl ung hong ci ding hi. Keimah in amaute kiangah, note kong thei ngei kei hi. Siatna gamtate aw, ka kiang pan kihemkhia un. Thu thum tawh sandah piah dinga, Topa Jesu in thu thum mah tawh dawng kik ding hi ta. Tua hi tak cianga Pasian tawh kimuah vantung a tung ding, vantung a tung taktak dingte pen kuate hiam cihleh ama ut dandana gamta hi loin, a up Pasian deihna, a up Pasian deihna banga a gamta teng bek ahi ve. Pasian deihna banga a gamta teng bek. An ka sakah tawmkhat i gamtat a hoih pian ciang vantung zong i ngap pian lel ve leh. Aina, na ci hia, kingap pian i ve, i tung kei ding zong ngapna khat nei i ve. Ahi hanga i kisuan pian ciang pen ngap lo pian pah i ve. Kuaman hong ci lo napi in kikhop nangawn pen a mailam ki-ut lo. A nungkhawng nuam kisa. Tua ciang bel a senpi pha lo pian ahi ve. A nungkhawng nuam, pawlkhat bangin Asia-te bangin hong kai kei, a mai hong tusak. A ngian siam vanglakte thumang mahmah ding bang ka laisai lungdam ei ci tu-in a den ciang zuntha kinei pusuak in ah, a lut kik ciang a nung a tu leuleu. Tua ci ngei tek khan hi. A hang pen i kisuanna om ahih cianga I kisuan tak ciang vantung tung ding cih thadah, biakinn sung nangawn ah zong a mailam nangawn kimaingap lo. Eimah kisuangsuang, kisuangsuang in ah, tua hi tak ciang a i hoih pian ciang pen vantung khawng zong maingap zaw deuh pai ve. I hoih loh tak ciang ei le ei a hell lam kipia zel pah. Mani sana. Tua hi ciangah i hoih pian ciang zong i kampau khawng hong khauh pian e. Pau pheupheu in ah, Pasian thu i cih tua bang tua bang mi khawng hilh nuam pian nang in ah. A hiang a i kisuan khawng a om ciang pau ngam lo om khikhe. Mani sana. Tua hi tak cianga Pasian deihna bang a gamtatte vantung a tun ding dan pen tawmcik khat i gamtat zawhte pen maingal mahmah hi veng. I gamtat zawh pian ciang vantung tung. I tat zawh loh pian ciang hell lam kitungsak zel. Kuamah hong koih hi lo, ei le ei kikoih. Tawmkhat i hoih deuh pian ciang van lam hi zel. I hoih loh pian ciang hell lam hi zel. Khat veivei lah, la hoih lo lo, la hoih lo lo, a kikal lan sungah ding. Hell le van kikal lan sungah ding in ah, Pasian thu thu hi inteh ci sa in ah. A tua laitak pen a khentat thei lo e. Mi sang siang mahmah i kisak laitak bel, tu laitak pawh ti chia ngel inteh ci ve. A hiang i thanem tak cianga pen tu laitak bel senpi kei. Hoih i hoih takte vantung i tun ngap a, i siat takte hell i tun ngap hi. Man hi tua pen. Tua hi cianga Pasian deihna bangin a gamtate bek, tua pen tawmvei sung hi lo, a suah pan a sih dong mah hi ei, den a i gen mah banga. Suah pan sih dong. Bang tawh kibang hiam cih leh tan 10 bata 6 ci leng. 6 mah hi lai diam, tun i pinia i sanit Kawlgam kilaih ta in ah. Bata 6 hi in ah, a dang tengah gong thu thuat mang ding. Manglai khawng mat 25 leng i ong dia. A veka i on kul hi ven. Nung kuma nang hoih mahmah, tun hoih kei le cin e van a tung dia. Tung lo ding. Aina, nang na lungduai mahmah a hiang thuman vet lo, van a tung dia, tung lo ding. Myanmar sa mat 70 ngah. Manglai zong mat 60 ngah. Tencia mat 15 ngah leng. I ong dia. Tua mat 70 pen hawm pheisak leng e le. A tua dan a ngahna. A bata kima i on le bek a ki-ong ahi ve. Bata khat a mat tampi tak ngah eu au in a dang teng hawm pheisak ding cih bang hi lo. A bata kima ong mat i ngah le a ngah. I nuntakna a paisuak in Pasian deih bang i gamtat leh bek ahi ve. Topan telsak ta hen. Tua le Pasian deihna bang gamta zo maw, gamta zo lo? Gamta nuam lo maw, gamta zo lo? Gamta nuam hia? A thei lo i hi hia, a zo lo? Pasian deihdan thei peuhmah ngai mate. Zu dawnte khawng va hilh ve. Kamtam kawh buai, nang neihsa dawn keng ci ding hi ve. Aina, a thei lo hi lo, thei lua. A khawl thei lo. A taktakah zu dawna khawl thei lote khawng bang heh ding hi loin a hehpih huai, heh ding hi lo, hehpih huai hi zaw. A ut mahmah hang khawl zo lo hi mawk ahi ve. Amau zong a dawn lo mah ut e. A zo lo hi mawk ahi cianga tua pen panpih ding a kisam hi gige ahi ve. In, amau zong a simtha mah, amau le amau a nge mahmah, thanem mahmah a, zu dawn lote khawng a en mahmah hun tam veipi tak na na om veve hi. Hebia saw paisuk zanzan ni, Hebia 12:14. Hebia 12:14. I mu dek ta hiam? Simkhawm ni maw le, khat, nih, thum. Nuntak siangtho lo tawh Topa maitang mu ding maw, mu lo ding? Guai, a A maipha mu kei leng a innpha i pa dia? A maipha mu lote a innpha ang pia dia? Tua hi cianga vantung innpi a lut dingte pen nuntakna siangthote bek ahi ve. Van pana siang tawm ding hi lo, leitung mahmah zong siang ding. Leitung mite bangin na gamta kei un ci ahi ve. Aina, leitung mite bangin gamta kei un. Ei a leitung mite bang gamta kei un hong ci napi in, i kilamdanna omna amau sang sia zaw lai thei. Aina, tua hi tak cianga nuntakna siangtho lopi khat vantung a tung thei dia? Tung ding maw, tung lo ding? A siangtho pen mihing bekin deih lo, Pasian in deih kan lai hi. Tua hi cianga nuntakna a siangtho kei leh kuamah in Pasian maipha mu lo ding hi. I innvengte kiang i hawh ciang a innteknu maipha i muh leh niangtui hong bawl ahi ve. Tua sang a maipha zaw i muh leh a veitawi ding moh hong pia. A maipha i muh leh tua niangtui le moh bek hi lo, nitak an ngak suak o ci. I ciah theih phat kei le maw? Ciah hun i theih kei le nitak an ngak suak o ci. Lawmte an thuk nuam a kithawithawi ta, tu tentan lai leng an ne vet o kici. A maipha i muh zahzah in i ngah thupha kilamdang aina. Tunin leitung i nuntak sungin en Pasian maipha mu kei mawk leng vantung tung ding maw? Vantung pen a ut khempeuh tun nang ahi a, a siangtho teng bek i tun nang? A siangtho teng bek i tun nang ahi ve. Tua bang gen leng pawlkhat ten, tua le vantung a tung ding tawm ngel lo dia ci, a tawm ding mai ve. Ka sap mi a tam hang bang ci, ka teel tawm ding. Pai het hat ding hi lo ahi ve. Zuan zum a pai ngeingai na piangin amau a teel a tawm, a dang teng ciah kik latlat. A kigual dendan kei in a, nisa nuai guah zu nuai a kigual dendan kei. Amau a utsak teng bek lut in a dang teng ciah kik. A ut khempeuh zuan zum nangawn a lut kha lo. Amau sap teng bek lut kha, amau piak teng bek in ngah. Tua hi cianga vantung pen en ngah to ding hi lo in hong kipiak leh a ngah ding hi ve. I vekin zuan kat nei lo hi ve hang maw? Zuan kat pen a deih khempeuh in a ngah ziau hi lo in a tuh bel kibawl thei, ken a tuh bang mu ngei kai ve lawmte tawi. A yang a tuh pen palikten a sitna nei in a, a sitna tawh kisit leh a muh lian mahmah ci lai cia pawlkhat ten tawi ngam nawn lo maw? In zuan kat pen a deih khempeuh in a ngah hi lo in a piakten a ngah hi mawk ahi ve. Ahi ciangah ei i case i piahtana pen nasia mahmah hi napi in zuanten nasia ang sansak kei peuh leh a nasia lo hi mawk ahi ve. Tua hi ciah kat kingah lo, amau member kisuak lo, i ut mana kisuak lo. Zuan lai i tenna guai ten mate. A lai ten, a ten nuam pawlkhat a bang ken a form khong phihsak lai kai ve. Zuan lai ten, a yang zuan kat ngah kim lo. Hamsia leng i sih dong i ngah loh mel theih loh. Aina, a ngah zong bel om ding lungkia sam kei ni. A yang ang i ngah loh suak mel theih loh hi mawk ahi ve. Tua hi cianga zuan lai tawh form tawh siau tekhang kat pawlkhat in ngah. Guai ei teng lakah zuan kat a tawi tengin khut hong lam sin ua le. A tawm zaw bangin tawi ve lungdam ei. Tua dan lian hi ei. Vantung form phiang ei. Pucung Christian Fellowship ah. Maw, vantung form phi i ve Pucung Christian Fellowship pawlpi mi i suah pen zuan kat phi dan tawh kibang i ve. A kat a ngah taktak pen kuate hiam cih leh tua sih khamuanna. Kitel mate, zuan form phi khempeuh in zuan kat ngah lo hi. Tua ahih manin ah nuntakna a siangtho leh bek Pasian in ah vantung a tun ding hi a, Nuntakna siangtho i cih tak ciang vantung pan siangtho tawm ding hi lo a, leitung mahmah zong i nuntakna siangtho ding ahi. Tua ahih manin ah nuntakna siangtho lo tawh en vo, kampau siang lo, ngaihsut siang lo, nek le dawn, tep le muam siang lo, Pasian mai i siang ngei dia? Siang lo. Tua le vantung tung ding maw, tung lo ding? A ut lo hi a, a zo lo. A zo lo. Bang hang a lai kia, ong nuam lo hi lo, phi zo lo. Sim nuam lo vakvak. Ihmumu. Bang hang a Pasian deih bang gamta zo lo, zong hanciamte ta khol lo lel, phit de lua om. Aina, a tawpna in ni le Mangmuhna 21:27. Khat, nih, thum. Khatvei sim lai dia, khat, nih, thum. Tuuno laibupi sungah min omte bek. I kipat tungah i gen ahi, min sayan tawh, innkuan lai tawh i gen mah bangin, vanah, vantung a tung dingte pen vantung a tung khinte, koici tun khit, a min a tung khinte hi. A min tung khin. A mi a tun ma a min tung. Tun en ve ua, UN hanga gam thumna a pai dingte a mi tung nai lo. A case khempeuh ua va tung ta. US bang pai ding ci ni ei. Donald Trump in tuna kha kha hong kihong veve lel ding maw. Upna tawh leleng kihong zihziah lel ding maw. Hong kihon vanglak ciang a lomlom ang ten ding i tai ve. Amen. In US pai ding, a mi bel hi a Malaysia pu chungah om lai. I case khempeuh hua lam a va tung ta. Hua lam kumpi in let khan ta. Pai lo ding a ni cing nai lo bek, tua tawh kibang ahi ve vantungah min kigelh i cih pen. Leitungah na nuntakna teng Pasian in hoihtaka hong sansit, hong sitsi, hong en cian inah, nang na tun ma na min tung vantungah. I min a tunna munah i kha le i pumpi a taktak zong a tun hun om ding. Tua hi tak ciangah vana min kigelh dingte pen bang ci hiam cih leh siang lo, hoih lo, zuau gen, zuau gente pen lut thei lo ding hi ci. A siang lo, a hoih lo zuau gente pen lut thei lo ding. Kuate bek lut ding? A min kigelhte bek lut ding. Pasian muhna panin ei lakah a siang i omna, a hoih i omna, Pasian zong ci kei o, ei teng khempeuh thukima hoih i sak zong om lo lai ding ve. Gentehna in kilai-ah i sanggamnu bang a kianga tengin a ziate laih cianga hoih sa lo. A gamla pana kikhawm ang pai zeuhzeuh tengin dik tuak mahmah ve aw. A lungsim zong siantho tuak ci. A kianga tengin ka laisai. Tua nipi ni ka tut khop a maw, a lungsim sia lua. Ei tawh a kinai tengin ong tel e. Ong telten i siat lam thei e. A hiang i kinaipih lohten ong khat manin ong then ci nong ai ve. In hoih dingah ong um mawh inah, hi kei thei le thei phot lecin, aina, thei lecin i upmawh bang vet lo. Tua bang vive i ve mihing pen. I theihtheih ciang upmawh bang lo vive kihi. I theih ma pen nasia lua, thupi lua. A hiang i kiteltel ciang upmawhna bang lo mang, bang hang hiam cih leh i pa kibang hi ven, Adam pan hi ven i vek a. Tua hi cianga i theih tel ma, i tel luat ma khawng thupi zaw. Tel mahmah leng e, bangmah hi kei e. Na up kei leh thei phot lecin ka gente na phawk hun om na ve. Hi phiuphiau ziau ei ve. Thei na ni teh hi mawk ahi ve. Tua hi cianga zuau gente tung lo ding ci ei zuau. Lai Siangtho in Thuciam Thak sung bangah ken mun nga bangah mu kai ve. Zuau gente vantung a tun loh nang. Zuau gen, guai zuau gen ngei lo i om na. Zuau gen ngei lo i om le khut hong lam vua leh. Lam lecin zong a zuau gen hi ta. Zuzen mahmah liang a. Ken gen ngei lo i cih zong a zuau hi lai e. Tua ciah kizuau, hih zuau pen Lai Siangtho in zadah mahmah. Zadah mahmah. Galati a lian 5:19 pan 21 ah zong gen, zuau gente vantung tung lo ding. Ei bel gen mun luai ciangah zuau khawng a khala a tuamtuam pia in zuau vom zuau kang cihna mun mah nei inah. Mi siat nadingte pen zuau vom. Zuau hoih le zuau hoih lo khawng ci inah, mi a siatna liang lawmlawm dingte pen zuau hoih lo a hi inah, mi a siat luat kei nak ding le zuau thei pianpian mahte khawng kipak tai ve. In a zuau thei lote pen bangci sanggam a zuau thei lote bang kici. Sanggam Sihzangten mawmaw thutang son ci. Mihaiten thuman gen ci. Nu Dim mate. Aina. Nu Dim bang. Ko Nu Dim tawh mun khat a pai dingin. Bang hiam aw saya an ne dingin ah, bang hiam khat hi inah. Tua pen hih khial kha inah, sum khawng tampi tak bei. Kuama kiang gen kei ni maw cin. A hianga Nu Dim in mun khatah a vekpi a na gen. I ko maw sai khatah tu in maw, an khawng ka vaikhak uh le ka uh maw sang sum tam bei zaw inah, sum zong pia khial kha. In Sia Sum inah, kuama kiang gen kei ni ci, nang kiang beka kong gen hi. A cih cianga tua banga mantaka a gente pen Nu Dim ka muh kik tak ciang ken bang ci ding. Nu Dim nak hai tei ci. Bang hanga a mana gen na hia? Aina, a mana a gente pen mihai kici. Na ci uh hia? Hai lawmlawm si teh. Bang hang ahi bangbanga gen. Mihaiten thuman gen a ci a man ahi ve mate. Tawmkhat mah im thei pian a zuau thei pian le hei tua dan ding ahi ve. Hi na ngai ve. Tua dan ding ahi ve cinah. A tua lam khawng peuh a tha kipian tua tawh kipan tahto ve. Tua hi cianga thuman a genten lawm zong nei lo ve, kuaman lawm a zong deih lo, tawmkhat zuau thei ziauziau, khem thei ziauziau te pawl pen, tua dan hi kici inah. Tua hi tak cianga zuau gen lo om lo. Tua hi manin zuau na gen ngei nak leh nang pen vantung tung ding hi lo. I nai pai hana naih manin a en ni le hi teng. Kuate vantung tung ding hiam? A lungsim a siangthote bek. Pasian deihna bangin a gamtate, vantung pan gamta hi lo leitungah a nuntakna a siangthote, vanah a min kigelhte. Hih teng a tomin la leng. Vantung a tung dingte kuate? Pasian deih bang a gamtate. Hih ci gen ni. A tom mahmah in la ni, i hun sau lawi takteh. Vantung a tung dingte pen Pasian deihna bangin gamtate. Hell a tung dingte pen bang hi pah ding? Satan deihna bangin a gamtate a kitel dia. Naupang thugen leng, vantung a tung dingte pen Pasian phuaihte. Ka tanu a neu pen in ah bangci thei zel hiam cih leh, pa, aman maw thu mang lo, Satan phuaih, ci ziau ei ve. A lawmte thu mang lo khawng om leh ka sang kahna uh maw, aman maw thu mang lo in Satan phuaih. A moh maw kuamah hawm nuam lo, Satan phuaih mate, ci. Tua tak ciangah a hoihte pen Pasian phuaih, ci ziau se ei ve. In a tom mahmah in gen leng, vantung a tung dingte pen Pasian phuaih teng ahi ve. Hell a tung dingte pen kua phuaih? Satan phuaih. A kitel na guai? Kitel ziau ei. Nang e le kua phuaih a om? Pasian phuaih ut mahmah Satan phuaih a om. A kitel dia? I utna pen koi lam? Pasian phuaih. I hih taktakna pen koi lai? Mate. I utna in bel van kawk e. I utna in bel van kawk, i hihna in koi lai kawk? Hell. Tua hi cianga, a leh lungdam ei sia. Kawl lai na thei lau hiam guai? Hih sim dih ni leh. Sandah pen bang a le? Utna, deihna mate. Bawah pen bang? I hihna. Bawah pen i hihna. I utna pen van maw hell? I hihna pen? I sih takteh i utna tawh thu kikhen ding ahi a, i hihna tawh thu kikhen ding? I hihna tawh thu hong kikhen ding ahi ve. Khatvei gen lai ni. Sandah pen bang ai ta? Utna. Bawah pen bang? Hihna. I utna koi lai? Van. I hihna koi lai? Tua hi cianga vantung sandah nei kawmsa in hell ah kipai. Gentehna in hih lam bang van ci ni ei. Hih lam van hi na, hih lam hell. Vantung ut kawmsa sa a, nisima hell pai hi ve. Vantung sandah nei kawmsa in hell bawah. Mihau ut maw ut lo? Mihau ut na piangin leiba hau khawng kithei ve. I utna le i hihna kibang lo ve. A kitel dia? I utna le i hihna kibang lo. Sangkahte bang laipil ut e. Laipil ut in a utna pen laipil, a hihna pen laisim thadah. Utna le hihna kilehbulh. En veu vua, a tamzaw bang sum deih tentan mamali kipai hi na. Nasem lo khawngah om mawkmawk, zu khawng dawndawn, ut banga om ningneng lel. I utna bel mihau, i hihna bel thadah. Utna mihau, hihna thadah. Tua mah bangin vantung ut kawmsa sa in ah koi lam kipai? Hell lam kipai. A kitel dia? Vantung pen Kawlte bau le phit de lua a nungta khempeuh a tun nang ahi na. Pasian i teel mite hi ve. Tun bang World Cup kisui in ah, World Cup sui dingin Kawlgamte bang a pa zo nai dek hi lo hi ve. Kawlte bang le wi la wi. Ut mahmah hi a ngah lo ding. A yang bawlung sui siam om lo maw le om sam. A yang World Cup level ding pen a thubaih ding na hi lo. Tua hi ciangah bawlung kisuih tak ciang ei Mali bangah a pawlpi a pawlpi a kisuih thei veng maw, Khuado khawng cianga. I pawlpi pan bawlbut a nei khempeuh a kitengna. bawlung suihna khedap a bulh thei khempeuh a kisuihsakna. Tua teng lak pan khangno makaiten teel ahi ve. Maw? A sui thei lak pan teel. Tunin Pasian in ah mihingte hong teel ding a, i utna tawh hong teel lo ding, i hihna tawh hong teel ding. Ahi na, a pa nop luat manin teel i hi a, a siam mana teel. A utna bulphuh in kiteel lo a, a hihna bulphuh in kiteel hi. Tua ahih manin ah vantung sandah nei kawmsa in hell ah nisima kipai hi. A kitel dia. Tua leh vantung i tun nadingin ah bang kisam leh? Vantung i tun nang bang kisam leh? Kua deih bang a nungtate vantung tung? Kua deih bang a nungtate hell tung? Tua leh Pasian deih bang nungtate vantung tung cih pen i sangna. Tua leh Pasian deih bang i theina. I gamta nuam hia? Gamta nop le gamta ve. Bang hang zo lo? En vo, Pasian deih thei zong gamta nuam, a hiang zong hanciam e. Ahi na, a hiang i zona zo lo. Bang hang zo lo? Bang hang zo lo? Nau nang gen sin aw le. Bang hang Pasian deih bang gamta zo lo hia le? Bang e? Luahsuk mawhna hang. A manna? Man maw, man lo? Man mah maw? Luahsuk mawhna pen bang ahi ta? Adam pana mawhna. Aw le, man lua. Tua leh bang hang Pasian deih bang gamta zo lo i le? Luahsuk mawhna ci ven maw? A koici dana luahsuk mawhna hanga ei gamta zo lo? Nong gen cian lai dia. Bang hang luahsuk mawhna hanga ei gamta zo lo? Na sianpiah nuam lai hia? Hih nuai-ah thulu khat at ni maw, bang hangin Pasian deih bang gamta zo lo? Bang hangin Pasian deihna bangin gamta zo lo? A ut lo hi lo, a hanciam lo hi lo, a thei lo zong hi lo. Thei mah, ut mah, hanciam mah, zo lo. Cik ciang i zo tam guai? Ken lamet zong om ta kei mai. Tutan vei tapidaw hin tu dong gamta zo lo. Kum bangzah tapidaw hi lai leng i gamta zo tam? En vo, Pasian deih bang thei zong ut, a hiang zo lo. A bangin hong len a le. Tua thu en ni maw? Lai Siangtho mun pawlkhat at pak dih ni. Piancil a lian 2 a neu 7 i lem saisai deh. Piancil a lian 2 a neu 7. Khat, nih, thum. Pasian in Adam le Eva sunga a piak hu pen bang hu a le? Nuntakna hu. Tua hi cianga mihingte hong bawl kua? Midang khut zang ahi a, ama khut zang. Ama khut zang ahih cianga mawh mahmah napi hangin hong it teiteina pen ama hong bawl i hih man ahi ve. Hih lai-ah naupang phe lua, hih lai khat paipai. A mu peuh in kiu gawp nuam e, a bilkhawng hek gawp nuam. Thu mang lo veve hi napi in, gentehna in sianu bang hileh, thu mang lo veve hi napi in, nau min bai Philip ahi na. Philip bang hileh, thu mang lo a mu peuh in kiu nuam hi napi in, a thu man loh zong sianun mu, a hiang a ta ahih cianga a man hu. Ahi na, tuni-in a thuman lohna, a hehna sang a itna lianzaw. A dangten it lo, bang hang a ta hi lo. Tuni-in Pasian in ah mawh mahmah napi hangin, bang hangin hong it veve hiam cih leh a khutma. A kitel dia. Ahi na, Piancil a lian 2 a neu 9-na i sim dia. Piancil lian 2 a neu 9-na. Eden huan a singkung nam bangzah om? Nam tampi om maw? Khatvei sim leuleu diam? Khat, nih, thum. Nam bangzah? Nam tawm leuleu maw leh? Dena nam tampi ci leng. Nek dinga i hun sau loi ciang, nek dinga i singkung nam khempeuh. Tua laitakah amau lo kho lo, an huan lo, saizuak lo, singgahte lo a ne ding ahi ve. Siapa khat i gen zong hi ka sak bilbel. Buhsih ne ding bang hi zenzen leng, i khut pen hih dana kimatsak mang ding hi ci ve Pasian in. Buh suah nanga e, buhtang suah nang. Singgah lawh nanga a bawl hi ci ve. Zong deih kaih leng zong hi mahmah tawh. Hih ci deda le singgah khong kilo thei lo dih ve. Singgah lawh nang a ka simsiam dinga, singhiang khawng len a pum khawng i lawh nanga Pasian in a bawl hi. Singgah tawh nungta ding. Mawhna a om mana tun buh khawng a kinei ven maw? A tungin buhum, buhtang khawng ne ding hi peuhmah leh i khutte pen hih dana kuaksak kiukiu dih ci, antang suah ziauziau nanga. Ka ngaihsutsutte hi ka sakna khat om. Mihingte a mawh mana tun nasema a gim hi veng maw? A hua hun lai a pen singgah bek ne dingin lei pana piangteng bek tawh kinamtak ding ahih cianga, singkung kahtoh singhiang le le singgah lawh nang pen i khut etlawm mahmah mah ahi ve mate. In, nek dinga a hoih singkung nam khempeuh, huan laizangah nuntakna singkung zong le, hih huan laizangah nuntakna singkung gah, hih pen nuntakna. Sia le pha theihna singkung Topa Pasian, hih a khat pen huan laizang mai ci, hih bel a nawl cih theihsa hi pah hi ve. Pasal lo teng numei hi ven. Aina, sia le pha theihna singkung. Sia le pha sihna zong kici e maw? Topa Pasian leisung pan a posak hi ci Adam le Eva hi a om. A kitel dia tua ciang. Nam bangzah om? Kung bangzah om? Kung tampi. Ei bang ei teng mi 20 bang pha ding ci ni. 20 pha khang nam nih hi ve. Numei le pasal. Kung tampi tak om in, tua kung tampi pen khen thum pha. Aina. Piancil a lian 2:15 pan 17 sim ni leh. Khat, nih, thum. Thukham bangzah om? Thukham bangzah om? Eden huan a thukham bangzah om? Khat. Piancil lian 3:4 pan 7 simsuk leuleu ni leh. Khat. 7 ciang. Hong ne maw ne lo? Thukham khat zo maw zo lo? Zo lo mate. Thukham khat zo lo. Ne le si ding cih pen thei maw thei lo? Thei gige ne maw ne lo? Zu a hoih lo lam thei maw thei lo? Thei gige dawn. Khaini a hoih lo lam thei maw thei lo? Thei gige muam. Aina, a hoih loh lam thei gige a, a sem teitei Adam le Eva suan nang le kei in hoih loh lam mah thei a sem veve hi a. Nuntakna singgah a om lam thei maw thei lo? A ne hia? Ne lo. Manman Lai Siangtho sim hoih maw hoih lo? I sim hia? Sim lo. Manman sawma khat pia hoih maw hoih lo? I pia hia? Pia lo. A hoih thei, sem lo. A sia thei, sem. Guai ni khat nai khat ta thu ngen leng hoih maw hoih lo? I sum a bei dia? I sem na? Sem lo. Ko Pasian nasemte bang thu ngen ngen mawk leung a bang. Aina, full time a nasem, kuang sawp sai a nasem hi lo, full time a Pasian nasem. Nai khat sung ta bang nisimin thu ngen leng hoih maw hoih lo? No sang ko ut zaw lai. A kihihna hi lo. Tua hi tak cianga a hoih thei napi hangin a sia semte hi ve. Bang hang? Adam le Eva in ah nuntakna singgah a hoih lam thei. A ne na? Ne lo. Sihna singgah a hoih lo lam thei. A ne hia? Ne. Hi hong ne hi ve. Eden huan pek panin a hoih thei gige a, a sia sem Adam suanten tuni in ah zong a hoih thei gige in a sia sem hi hang. Na sang thei uh na i gen nopna. Aina, khaini bang a bung tung en leng kala papi a neh a palh neunau cancer a tuang khat om in en pak leng pak tawh bang kibang zeze na. Hum thiamthiam in ah tat kheuhkheuh in kituh ngeingai lai maw? In ah a hoih loh lam thei a hiang ne veve, muam veve, ang veve. Bang hang? Eden huan peka a hoih thei napi in a sia a sem Adam suante. Kitel maw kitel lo? Tuni in ah zong nang le kei in a hoih theihna piang a sia sem hi hang. Manman kikhawm hoih maw hoih lo? Sawm se lo. Thusuak peuh om ciang paipong hi mawk ahi ve. Lai Siangtho sim hoih maw hoih lo? Manman sim maw sim lo? Sim lo. Sim nuam in zong leng mu pakpak lo lai. Koi lamah koih nai vua le? Lai Siangtho koi lamah koih nai vua le? Khat in an buk lam pana tua lupna gei lamah mu ngel veng aw, nidang in ah a ci in ah. Innkuan ah zong in mu lo vek thei lai mate. Piancil lian 3 a neu 9 na i sim dia. Piancil lian 3 a neu 9. Singkang nek khak tak ciang hong buai in ah, hong bui in ah, Pasian in ah, Adam aw, koi ah om na hi uh hiam ci. Pasian in mu leh a zong dia? Zong ahih ciang a mu dia? Mu lo a nei dia? Mu leh leh a zong dia? I muhte i zong na, i zonte i mu na, i muh loh mana a zong. Tua ci leng Pasian in Adam zong ci leng, mu ai a zong ai tam, mu lo a zong ai tam? Mu lo a zong hi vak maw? Mu leh a zong dia? Zong lo ding hi ve ne. Zong ahih cianga mu lo hi. Mu lo a nei dia? Ka sung le ka pua entel in nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Bang hi ta a banah? Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Kitel sang nong tel zaw Topa, ci ahi ve, Lai Siangtho sungah lang kiphuak. Tua leh leitung bup ah zong hi leh thu khat sang, Eden huan sungah zong. Mu lo a zong ai tam, mu pipi a zong ai tam? A muh gige a zong dia le? I muhte kizong lo mate. Ka Lai Siangtho koi a om hia le ci en gega a zong zong cih bang om lo hi ve. Mi hai lai lo a mate. Tua hi cianga bang hang mu lo ai tam? A mu dia? Mu leh lah a zong dia? Buaihuai ta kei mate. Tua leh hia khat. Hih lai-ah singkang ne hi ven maw? Dena i sim. Singkang ne in ah a si hia? Na nek ni ni un si ding ci hia? A si na? A kha bang ci? Man hia? I kha si thei na? Lai lai aw e. Lawhcing kei siang e, kawikawi zel. I kha si thei na? I kha si thei lo in hell ah zong nungta tawntung dingin genthei mahmah ding e. Vantungah zong nungta tawntung dingin nuamsa mahmah ding. Hell ah genthei mahmah dingin si ziau ding hi leh bel poi lo lel e. Hell ah zong nungta tawntung ding, genthei mahmah ding. Vanah nungta tawntung ding, nuamsa mahmah ding. Tua hi ciangah i kha si thei lo. I kha si thei lo ahih ciangah hih lai-ah na nek ni ni un na si ding uh hi ci-in hong ne in si maw si lo? Si maw si lo? Si lo. Si lo ahih ciang Pasian zuau phuak maw phuak lo? Hong si lo ahi ve hiah, nek ah, na nek peuhpeuh teh si ding ci si lo. Hih lai-ah hong ne in ah si cih thadah hong bu uh, a puan ding uh thei teh phan. Adam aw, koi ah om na hiam ci. Mu leh a zong dia? I muhte i zong ngei na? En vo hih lai-ah gengen leng i hun sawt ding in ah, si cih pen en si i cih leh Pasian in si a cih kibang lo. En si i cihte a nak nawn lote, Pasian in si a cihte pen amah tawh a kizom lote e. Hei sanggamnu tawh kizom nawn lo, Nu Dim tawh kizom. Nuntakna Pasian tawh a kizomte a nungta. Nuntakna Pasian tawh kizom in a kizop nawn kei leh a si. A kitel thei dia? En pen a nak nawn lote a si ci. En Pasian tawh kizom in a nak nawn lote pen Pasian in a ihmu. A kitel dia? Tel hang mate guai. Pasian tawh kizom a a nak nawn lote Lai Siangtho in a ihmu ci. A lawhdan kibang lo e kammal. Hih Mali a tung khin pawlkhat dong leng a tun zawh kum 5 kum 6 pha pau na siam mahmah ta hia ci leng, sia kei an sai bek hi inah, an sai a pau dan le zato kah khawng a pau dan khawng kibang lo, man takpi mai ve mate, a khaw a vawh a tuam tek e. Tua cianga Pasian in si a cih tak ciang a nungta Pasian amah tawh a kizom lote. Aina, tua tak cianga bang cih leh hong kizom lo hiam cih leh Pasian thuman lohna tawh hong kizom lo ahi ve, a kitel dia? Tua cianga Thessalonika masa a lian 4 a neu 13 pan sim suksuk leng 18 dong om inah, a neu 13 pan Paul in Thessalonika piangthakte kiangah, ka itte aw, lametna a nei lo mite dah bangin dah in, a ihmu mite thu thei lo a na om ding uh ka deih kei hi. A ihmu a cih tak ciang a nak nawn lo a site e. Tuate pen a ihmu ci ahi ve Lai Siangtho in maw. Tua hi tak ciangah hih lai-ah Lai Siangtho in a ihmu ci inah, hih lai-ah na en vo. Koi-ah om na hiam ci. Hih khat gen pak leng, i muhte i zong ngeina, muh loh bel nei lo napi in a muh pen ama Adam le Eva hi nawn lo ei ve. Kua ah? Satan ah. Kei bang hih ci ngaihsun, Pasian kah tam lawhna hi in um mai ing. Adam aw, koi-ah om mawk na hia? Aina. Tua leh Adam le Eva in mawhna bangzah bawl? Khat. Mawhna bangzah om Eden, thukham bangzah om Eden huanah? Khat pen bangzah vei bawl? Nih vei maw, thum vei? Khat pen khat vei bek bawl. Aina. Lim khat lak dih ni ei. Pa Samuel hong dinsak o. Sanggam nang pai dih. Tangzang zaw deuh maw, a dangte nau tawh. Pa Samuel pen Pasian ci ni. Pasian. Nau nang zong pai o leh. Pasian hi na. Hih i naute gel pen Adam le Eva. Sia Joseph nang nong pai dia. I siapa pen Satan. Sini. Ana peuhmah ing. Ana lo ka cia gen khiang hampak lo. Adam le Eva, sia nang hi lamah namsak o. Adam le Eva hi a om, ong neh suk lai o. He, hi a om. Neh suk lai o. Na kilen vo le. Adam le Eva. Pasian tawh kizom ci nei maw? Pasian tawh kizom. A kitel dia. A naupang vai zong lim khawnga lak leng i telna thu tuam diak e. Adam le Eva Pasian tawh kizom. Pasian in singgah ne lo ding ci thu pia. Tua banga a om laitaka hong bang ci hiam cih leh Satan hong pai. Satan hong pai in Pasian tawh a kizopna sutat. Aina, Satan in bangzah vei khem? Satan in bangzah vei khem? Tua cianga Pasian tawh kizom lai maw, kizom nawn lo? Kizom nawn vet lo. Pasian tawh a kizop nawn lohna pen mawhna bangzah a bawl man? Mawhna khat bawl man. Aina, tua cianga, Nang nong ding phei pak dia. Hiah ang ding phei uh. Hiah na kilen uh leh. Adam i a ta, sianu a liang na len phei uh. I a ta, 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 ci ci leng mai nipi ni zing ciang kua hi ding? Nu Dim. Nang, ai na. Nang i na pa, i a pa, i a pa, i a pa, i a pa, ci ci leng a tawpna kua hi ding? Adam. A kitel dia. Sau gen kul lo san kitel mate. Tua hi cianga dawimangpa suan. Mawhna bangzah a bawl man Adam le Eva in? Mawhna khat. Khat pen bangzah vei bawl? Khat vei. A kitelna. Eden huan ah thukham bangzah om? Tua pen bang a le? Ne ken. Ne ken cih pen Adam le Eva in ne maw ne lo? Ne. Ong nek tak ciang Pasian tawh kizom lai maw kizom nawn lo? Mawhna bangzah hanga Pasian tawh kikhen? Mawhna khat hanga kikhen ahi ve. Tua leh tuni-a na gamtat hoih lo tawh Pasian tawh kikhen na hia? Adam gamtatna tawh kikhen hi zaw? Hei, telcih tak Topan telsak ta hen. En, ei i hoih ciang van, i siat ciang hell a kingaihsun. Na hoih leh dawimangpa ta hoih thupha ngah. Na siat leh dawimangpa ta a sia hamsiat ngah, lawhcing lo, daupai lo. En vo. Satan tawh Adam le Eva a kizopna pen mawhna bangzah a bawl man? Khat. Mawhna khat hanga dawimangpa ta a suak i ve, i vekpi a. A kitel dia. Nang bawl tawmte in hell hong tun lo. Hell hong tut zawh loh mah banga van zong hong tun zo lo. Tua pen den ciang lim gen lai ni nah. I hoih hang van lak kitung lo, i siat hang hell lak kitung lo, a hell tung dinga kipiang ahi ve. Tua hi cianga tua i gen pen bang hiam cih leh, bang hanga Pasian deihna bang ei gamta zo lo? Eden huan pek pan Pasian deihna banga a gamta zo lo Adam suante. Siang gen mahmah leng, Eden huana thukham khat a na zo lo Adam le Eva i suan le khakten tuni dong khat beek i zawh om na? Om lo. Adam le Eva i suan sit mahmah. A kitel dia. Eden huana thukham khat a na zo lo Adam suanten tunin i zo na? Tua le bang hang Pasian deih bang gamta zo lo? A tom mahmah in kuan hong dawng thei? Pa Sun. Pa Sun. Nu Sun zong hi ve. Pasian deih bang a gamta zo lo pa suante. Aina. Pasian deih bang a gamta zo lo pa suanten tuni dong i gamta zo na? Eden huana thukham khat a na zui zo lo Adam i suanten tuni na zong thukham i zui zo na? Zui zo lo. I hanciam hang i zawh paisuak a om na? Zingsang lam zo, sun ciang lel zel. Nitak lam ciang suksia zaw lai. Kithawi teitei lel veve. Kitel mate. Kitel maw, kitel lo? Bang hanga Pasian i thulu, bang hanga Pasian deihna bang gamta zo lo, i thulupi pen kuate vantung tung ding? Pasian deihna bang a gamtate vantung tung ding. Tua le nang na gamta zo hia, gamta zo lo? Bang hang gamta zo lo? Gamta nuam mah, bang hang zo lo? A gamta zo lo pa suante. A kitel dia. Tua le Adam in mawhna bangzah bawl? I hell tun mawhna bangzah? Den ciang sim nin, Roma a lian 5 neu 12. Mi khat hangin leitungah mawhna om hi ci. Tua mi khat hangin leitung buppi ah sihna hong tung hi. Mi khat Adam hangin leitungah sihna tung. Adam in mawhna bangzah vei bawl? Khat pen bangzah vei? Khat vei. Tua mawhna khat in leitung mi khempeuh koi lai tun? Hell tun. A kitel dia. Tua le nang suahzawh na bawlte ne le koi lai hong tun? Na hoih le thupha, na siat le hamsiat. Aina, Tuni-ah i sanggam teng bang a hoih le thupha sang ding, a siat le hamsiat ngah ding. A sihte bel koi ah? Hell. Kawlpi hong ding aw le nang. Kawlpi le no kiang ding pak ua le lawm min pen bang ei ta? Cin. Khualpi le Cin tawmcik khat hong kial vo. Khualpi le Cin. Khualpi pen ka pawlpi upa uh ei ve, a pa maw, Khualpi pa maw, pawlpi ah ka upa uh hi. Khualpi pen a nunzia hoih mahmah, zong a hoih takpi hi ei maw. A nunzia hoih mahmah. En, Khualpi bang mak khawng a nei kha dingte bel hampha ding ahi ve. A kikal ah cawnia khat lut pak ni maw. A zi dingte zong hampha ding ahi ve. Khualpi pen dik mahmah ahi hang dawimangpa ta hoih. A kitel dia. Cin pen zu khong dawn simsim. In zong kikhawm nuam lo i gentehna maw. In a gamtat hoih lo. A dawimangpa ta a hoih lo. A nih a dawimangpa ta hi in, dawimangpa ta a hoih le dawimangpa ta a hoih lo bek a kilamdang. Bang hanga dawimangpa ta, Cin pen a gamtat a hoih lo man dawimangpa ta ahi na. A hoih loh man hi lo in, Adam suan ahih mana dawimangpa ta. Hoih lo ahih cianga thupha sang lo. Khualpi pen hoih ahih cianga thupha sang. A kitel dia. I hoih takte dawimangpa ta pan i beina, bei lo. Tua le hoih thaman om lo maw, om mah, thupha ngah ding. A kitelna, na tu kik vua leh. Tua ahih cianga tunah bang hang Pasian deih bang gamta zo lo, a kitel ta hia? Kitel ta made. Bang hang Pasian deih bang gamta zo lo hiam cih leh, a gamta zo lo pa tate i hih cianga. Tua leh Adam bangzah vei mawh? Mawhna bangzah hanga ei hell tung? Tunia na bawlnate hanga hell tung na hi na? Tunia na bawlnate na maban a hamsiat kamsiatna nong ngak ding e. Na vawh bang at toto ding e. Adam vawh bel mi khempeuh in at. Ei vawh bel ei bekin at ding. A hiang pianna nuten na na vawh le a taten zong at e. A pianna pa i vawh teng zong a taten at. A hoih zong at, a sia zong at. A hiang i hoih hang van la kitung lo, i siat hanga lah tua tawh hell a kitung hi lo. Adam i mawhna khat hanga hell tung. A kitelna, lungdam ei le na tu kik vua le siate. Topan thupha hong pia ta hen. Tel hia? Kitel made. Hiah, hih hong simsak vua le Piancil a lian 3 a neu 23 pan 24. 3:15 ciang khawl ni maw? 3:15 ciang khawl ni na, i tawmvei tawlnga ding maw? Tua le thum le lang ciang pan kik ding ci ni maw? Pasian in ah a thu a mang lo Adam le Eva pen Eden huan pan ngiat a hawlkhia hi ve. Eden huan nisuahna lam ci-in ah Lai Siangtho siam pawlkhat ten Eden huan pen Turkey gam lam hi ding hi ci. Adam le Eva Pasian hawlkhia. Pasian tawh kizom lai maw, kizom nawn lo? Kizom nawn ngiat lo. Tua hi cianga Adam i a ta, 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 i a ta i cih maw? Aina, hih pa pen Pasian tawh kizom nawn lo pa ahih cianga Pasian deih bang i gamtat nop hang a lai om nawn lo e. Wifi lai a kisutat bang dana maw? Lai om nawn lo. Tua hi tak cianga Pasian tawh kizom nawn lo Adam suan le khakte Pasian in Eden huan pan ngiat a hawlkhia ngeu. Sang siahpipa'n a thu a mang lo, sang naupang, sikan a phauhte, sikan zui lote sang siahpipa'n sang pan a hawlkhiat bang ngei in ah, Pasian in ah Eden huan panin Adam le Eva hawlkhia ngiat hi. Adam le Eva hawlkhia ngiat. Tua ahih manin Pasian mai panin mihingte Pasian tawh a kizom nawn lo vilvel hi a, kua tawh kizom hiam cih leh hih lai-ah Satan tawh kizom. Satan hi a, hih pen kilawm na sa uh hiam? A laisai. Satan tawh kizom. Satan i uk Adam suante tuni mah zong guai i tut mawkmawk nangawn a zong hoih lohna paipai hi ve aw. Bang hang hiam cih leh i kizoppih tawh kisai. Aina. Om hithiat leng zong i lungsim siang peuhmah lo. Na ci uh hia? A bang hang hiam cih leh a engine pi pen mawhna bu hi ven. Pau sunsun leng pau tuak lo thei lai maw? Tua ciangin dawimangpa tawh kizom, Pasian tawh kikhen vilvel mihingte kihi. Tua ciangin kitel dia. Efesa lian 2 a neu 1-na sim ni leh. Efesa lian 2 a neu 1-na. Khat, nih, thum. Hei, a beisa huna na thuman lohna uh le na mawhna hangun kha thu tawh kisai-ah a si hi uh teh. Tua bata pianna pen dik peuhmah hi ve. Kha si hi lo, kha thu tawh kisai-ah a si. A man dan, tutan vei tapidaw i hi hang kha thu tawh kisai i sih dan, i kha gah kuaman lawh ding a neih lohpi e. Aina, hong kilawh ding om mahmah lo. Kha Siangtho gah, gah khia ngiat lo. Kha lampang a bangci si, taksa bel si lo e, kha thu tawh kisai-ah si, kha lampang a si a cihna a kitel diam? Tua hi ciangin a beisa huna na thuman lohna uh, na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-ah si hi uh teh. Johan a lian 8 a neu 44 sim lai ni. Johan a lian 8 a neu 44. Ei mu nai hiam? Khat, nih, thum. Khatvei sim pha lai diam? Khat, nih, thum. Note pen na pa uh dawimangpa sunte hi uh teh. Amah pen a kipat tung panin mithatpa, zuaukhempa ci, dawimangpa pen. Mithat, dawimangpan koi-ah mi that? Eden huanah bang tawh that? Singgah tawh maw? Khemna tawh. Tua hi ciangin dawimangpa i letnet, Adam a thahna letnet pen zuau ahih ciangin, tua Adam i khanggui khempeuh zuau vive, zang hi ve. Hong kihilhna, zuau tentan i kahna, A laibu i simna, zuaubawi i ngahna, i vekpi a siam. Hi lian ahi ve, hilh lo sa a siam. Bang hang hiam cileh tua zuau sisan ah aina dawimangpa khanggui a om a kitel dia. Tua le dawimangpan Adam le Eva bang tawh that? Zuau tawh that. Tua hi tak ciang kha lam lai a si khin ahi ve. Eden huan pan kha lam lai a si khin ahih cianga i om mawkmawk nangawna dawimangpa lam lai, Pasian lam lai tat ahih cianga dawimangpa lai suaksuak i ngaihsutna pan, i kampauna, i gamtatna pan pai, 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 pai. Bang hang hiam cihleh i kizoppihpa a hi ve. A kitel dia. Na thuman lohna hangun, Efesa lian 2 neu 1na, a beisa unah na thuman lohna hangun kha thu tawh kisai a si hi uh teh. Bang hang? Taksa lam, dawi lam a hing i hih cianga kha Pasian tawh kizopna connection om laina om nawn lo ahih cianga kha tawh kisai ah bangci a si hi. A kitel dia. Tua hi ciah na pa uh dawimangpa a sunte hi uh teh. Tua le bang hanga Pasian deih bang gamta zo lo? Pa sun. A kitel dia. Eden huana thukham khat a zui zo lo Adam suanten Sinai mual pan thukham 10 hong kipia, i zo na? Zo lo. Hia Philippine ah bilan mi ip khat a pua zo dia. Tawi 5 zong giksa di ve maw, ip khat pen tawi 30 hi ven. Bilan mi ip khat pua zo lo pen ip thum suan leng a pua zo dia. Hai na vang lak om kei maw dia. En ve ua, Eden huana thukham khat a zui zo lote tungah Sinai mual pan 10 hong kipia. Zo lo. Aina, a kitel dia. Zo ngiat lo. Hih mihing, hih Adam le Eva pen Eden huana khat a zo zo lote hi ve. Hih lai Sinai mual pan 10 hong kipiak hang a kizo na? Zo lo lua kisa. Farisaite bang kizosak ahih cianga Topa Jesu in zahpih lua. No maw, a tung leikang kizut, a sung misi uih, ci lian e. A cihnopna, mi muhna ah a hoih in om uh teh, na taktak uh bel hoih lo lua a ci e. Tua bangah a sungtawng uh a pholak ciangah heh lua Farisaite. Topa Jesu thah dingah a manlang takah vaihawmna uh tuate hang hi. Tua ahih maninah hih Johan 15:5 le 6 nang sim lai vua le i tawp nadingin. Amah tawh Pasian tawh kizomte gah ding maw, gah lo ding? Gah ding. A kizom lote gah ding maw, gah lo ding? Gah lo ding. Kisattan ding, keu ding, meikhuk kilawn ding. Aina, tua hi cianga Pasian tawh a kizom lote gah lo, kisattan ding, keu ding, meikhuk ah kilawn ding. Meikhuk ah kilawn ding cih tak ciang hell a genna a kitel dia. Tua le i gensa teng khat ven kik pak ni leh hih sung teng a tel lo a om na. Kuate vantung tung ding hiam? A tom mahmah in Pasian deih bang a gamtate. Kuate hell tung ding hiam? Dawimangpa deih bang gamtate. Tua le na na en lecin kuate vantung tung ding i cih tak ciang Pasian deihna bangin a gamtate hi a vantung a tung ding. Tua le nang le kei i gamta zo na? Gamta zo lo. Bang hanga gamta zo lo? Pasun luahsuk mawhna hang. Aina, luahsuk mawhna hang. Tua hi cianga mawhna bangzah hanga hell tung ding? Tua pen luahsuk mawhna kici. Bawltawm mawhna zong na om ahi ve. Tua pen i suah zawh ei bawlte e. Tuate in hell hong tunna, hoih lecin la van na tungna, i suah zawh i gamtatnate in i hoih hang lah van hong tun zo lo, i siat hang lah hell hong tun zo lo. Koi lai hong tun hiam cih leh thupha le hamsiat. I hoih leh thupha, zan ni a i gen, i pianna pa i lungdamsak leh thupha, na piangthak zong thupha, na piangthak kei zong a lungdam nak leh thupha ngah ding. Piangthak mahmah a pianna pa khasiasak hamsia i pah hi ve. En vo leh tun hiah. Tua leh mihingte hell a tunna pen mawhna bangzah hang hi a? Mawhna bangzah hang? Khat. Tua pen kua bawl? Tua pen kua bawl? Adam bawl. Tua Adam bawl pen kua zong hi pah? Ei a zong hi pah. Tua leh leitung buppi hell a tunna mawhna bangzah hang? Tua hi zen ahi ve. Roma a lian 5 neu 12 hong simsin vua le den ciang zong tua sim nin. Roma a lian 5 a neu 12. Sim dia leh khat, nih, thum. Khat vei sim lai ni, thum vei sim ni maw, tel mahmah din, khat, nih, thum. Khat vei lai, mi khat hangin. Hih mi khat Adam hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna in mi khempeuh sihna piangsak hi. A kitel dia. Tua leh i mangngilh loh dingin i hoih loh mana hell tung i hi na. Bang hanga hell tung? Ei gamtat hoih lote in hell hong tun na. I gamtat a hoih loh manin hell la tung khang, i hoihna in lah van hong tun kei. Na hoih leh thupha ngah ding, na siat leh hamsiat ngah ding. I sih khit ciang ding bel i pian ma Adam mawhna hi zaw. A kitel dia, telcih tak Topan telsak ta hen. Tua leh tawmvei tawlnga ni a leh.